Selamat malam ngagai kita semua. Selamat bertemu dalam pengerindu Tuhan Jesus ngagai kita semua baka ke malam tu menyadi. Nama rita kita? Aku percaya kita kita semua gerai-gerai laban kita nemu Tuhan ti disembah kita nya Tuhan ti chukup badas ninga sampi kitai. Nyentukka kitai bisi peluang malam tu Deka ninga jaku Tuhan, aku pechaya jaku Tuhan deka didinga kitai. Jaku Tuhan nya ulih ngenegap, ngeringka kitai dalam pengarap. Okay, nyadi sebedau nya kitai datai tauka sebedau kitai belajar jaku Tuhan, nyadi manah kitai nyerahka uhh pengawa tu ngagai Tuhan dulu ngambika kitai ti ninga jaku Tuhan ulih diberekat Tuhan. Nengah jaku Tuhan ti nyadika pelasar ti ulih ngenegap pengarap kitai baka ke malam tu mega. Aram kitai besembiang dulu. Kitai datai ngagai Tuhan. Tuhan terima kasih atas pemanah nuan Tuhan Jesus udah mai kami uhh ninga jaku nuan baka ke malam tu. Jaku nuan jaku ti berkuasa, jaku nuan jaku ti idup, jaku nuan jaku ti ulih ngenegapka pengarap kami. Terima kasih Apai di surga. Kami pasti Roh Kudus Tuhan deka nulung lalu deka merekatka Kami ti siap ninga jaku Nuan malam tu mega Tuhan. Terima kasih Apai di surga atas pemanah Nuan udah meri kami pengerai, meri kami peluang ti badas lalu kami ulih diau jenuh ninga jaku Nuan baka ke malam tu. Nengah nama Tuhan Jesus Kristus orang Nazaret ku udah besembiang. Amin. Nyadi aram kitai muka jaku Tuhan, kitai meda dalam Masmur 89 ayat 15. Ketu ke bunyi iya, Mesmur pasal 89 ayat 15, Lantang orang ti nyembah Tuhan ngena pantun ti diau dipanchar penelap Tuhan. Ku macha baru ba bup lama iya, Masmur 89 ayat 15, Lantang orang ti nyembah Tuhan ngena pantun ti diau dipanchar penelap nuan. Nyadi batang ajar tauka bunsu ajar ti ka dipelajar kitai malam tu menyadi iya nya pengelantang orang ti udah selamat ari penusah. Nyadi malam tu aku semina mai kitai dua iti pekara aja. Dua iti pekara aja ti perlu dipelajar kitai senentang enggau Batang ajar tu udah disebut ku tadi. Nyadi keterubah iya nya rindu bepantun ke Tuhan. Nya keterubah poin ti keterubah. Nyadi poin ti nyadi poin ti kedua naka ulih ngematika pengawa dunya ti enda ngemuliaka nama Tuhan. Nya dua iti poin ti perlu dipelajar kitai malam tu menyadi. Aku percaya. Nyangka jaku jaku Tuhan tu amat enda entu berapa panjai tang ku pechaya Roh Kudus Tuhan deka merekatka jaku Tuhan tu ngambika iya ngenegapka pengarap kitai mayuh. Okey, enti kitai meda sempekat lama menyadi iya, nyadi ba sempekat lama mayuh macham chara Tuhan bejaku ngagai kitai mensia. Nyadi bisi Tuhan tadi bejaku nengah mimpi Tuhan. Bisi mega Tuhan bejaku nengah nabi. Bisi mega Tuhan bejaku ngena nengah malaikat mega sereta mayuh macham chara Tuhan bejaku ngagai kitai mensia menyadi. Nyadi diatu dikumbai zaman anugerah Tuhan. Nyadi Tuhan bejaku diatu semina nengah Roh Kudus, semina nengah kuasa Roh Kudus sereta nengah jaku iya mega. Nyadi, juluk ati Tuhan menyadi ngambika mensia bulih selamat nya juluk ati Tuhan. Tauka tuju ati Tuhan ke amat ngambika mensia ti bedosa ulih pulai tauka ulih selamat datai ngagai Iya baru. Nya juluk ati Tuhan ti bendar di dalam uhh pengidup kitai mensia menyadi. Okey, pulai kitai ngagai tema ti uhh ti disebut ku tadi nya pengelantang orang ti arapka Tuhan. Nyadi kesatu. Pekara ti perlu ditemu kitai orang ti lantang, orang ti ulih diselamatka Tuhan. Jadi kesatu iya rindu bepantun ke Tuhan. Iya rindu bepantun ke Tuhan. Nama kebuah rindu bepantun ke Tuhan? Laban iya ngasaika pasal pemanah Tuhan ti udah bekereja di dalam pengidup iya. Ti kitai meda Masmur 92 menyadi a, tu pantun puji tu. Dalam Masmur 92 iya nya udu pemanah meri terima kasih ngagai Tuhan. Bepantun ngemesai ka Allah Taala ti pemadu tinggi. Tu di dalam Masmur 92 dikumbai pantun puji. Nyadi tu chara sederhana pemasmur nunjukka pengerindu iya ngagai Tuhan. Semina nama? Semina nengah leka jaku terima kasih. Diseretaka enggau bepantun ngagai Allah Taala ti besai kuasa ti enda dipeda kitai tang ti nyereta kitai belama-lama iya menyadi. Enti kitai meda ayat ke-11 Dalam Masmur 92, kitai meda ayat ke-11, nama kebuah Masmur meri terima kasih ngagai Tuhan? Enti kitai meda ayat ke-11, aku Masmur ditu ku iya, udah meda udah meda pengalah munsuh aku, lalu ninga sabak sida ti jai. Nyadi sapa munsuh pemasmur menyadi? Nyadi munsuh pemasmur pemasmur ulih nyadi kuasa pemetang ti deka ngerusak pengidup iya. Nyadi Bup nyadi Bup Kudus madah menyadi Tuhan sigi enda ngelakka orang ti bepanggai ba Iya. Lebih agi lebih lagi pemasmur iya ngasaika Tuhan nulung iya, nya alai iya tadi iya meri terima kasih ngagai Tuhan. Laban iya nemu Tuhan Tuhan udah nulung iya, Tuhan udah ngelindung iya, Tuhan udah nyaga iya, mega Tuhan udah ngemata iya ari kuasa kuasa ti jai tauka ari kuasa pemetang. Pia, enti kitai meda lakah jaku Immanuel, Allah Taala enggau kitai. Nyadi kitai nemu lebuh maya Allah Taala enggau kitai, Iya enda ngelakka kitai menyadi. Iya enda ngelak kitai ditepan penanggul, Iya mega enda enda ngelakka kitai lebuh maya kitai tadi uhh ditanchang penanggul ti berat lalu Iya siap tauka Iya sedia mega deka mantu tauka deka nulung lebih agi deka nyelamatka kitai. Okey ah, pulai ngagai kitai empu menyadi. Baka ni chara kitai mantaika pengaga kitai ngagai Tuhan? Baka ni chara? Nyadi pekara ti perlu ditemu kitai iya nya aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan menyadi. Nyadi tu ti penting. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Nama kebuah? Laban Tuhan nya tu udah ngibun kitai sepanjai bulan tu. Enti kitai bisi ditinggal penusah, ukai bereti Tuhan enda uhh ukai bereti Tuhan enda ngemata kitai. Nyadi kitai patut nemu Tuhan Immanuel iya nyereta kitai, iya iya ngibun kitai nya alai nadai utai ti patut dikenangi, nadai utai patut dikenakutka kitai enggau utai ti bendar nyadi ba dunya tu. Lebih agi ba covid 19 menyadi. Lebih agi ba penyakit rabies menyadi. Enggau penyakit-penyakit ti bukai mega ti ti pasti deka ujut pelaba ke aku lebih ari hebat ari covid. Tang baka ni ku kitai menyadi a, baka ni ku pengarap kitai. Oh kitai meda penyakit tu mit, kitai meda betapa besai nya Tuhan menyadi ti ulih nulung kitai, ti ulih ngubah ataupun ti ulih nyelamatka kitai tu ulih nyaga ngemata kitai menyadi. Nyadi seterusnya menyadi kitai mega perlu meri terima kasih ngagai Tuhan. Tu nunjukka pengaga kitai. Eh. Kitai mega perlu meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan ngenyukupka utai ti dipeguna kitai besehari-sehari dalam pengidup kitai. Baik kitai begunaka pemakai, kitai begunaka gari enggau kitai begunaka utai bukai mega. Nyadi enti kitai bedau arapka Tuhan, nyadi utai tu tau ngasuh kitai tusah ati tu menyadi. Lalu mayuh mega orang ditepan pengirau ketegal nama nya ketegal kelalu irau ke utai ti disebut ku tadi, utai ti nama nama nya ti ngenanggulka pengidup sida menyadi. Nyadi kitai pechaya menyadi bahawa Tuhan deka ngenyukupka utai dipeguna kitai, munyi ku aku tadi ha. Iya deka ngenyukupka utai dipeguna kitai. Nya nya alai kitai anang terlalu irau ke pasal pemakai, gari, belanja semua nya laban Tuhan tetap merekatka kitai mega. Nyadi kitai mega perlu meri terima kasih ngagai Tuhan. Ti kitai meda dalam John pasal 1 ayat 29, Iya dikumbai Anak Domba Allah Taala ti muai dosa mensia menyadi. Nyadi nadai orang ti ulih muai dosa kitai. Baka ni kati pen peninggi dosa ne menyadi. Enti kitai datai ngagai Tuhan, semua dosa kitai ulih diampun Tuhan. Enti kitai datai baruh ati, kitai datai enggau pengarap, Tuhan ulih ngampun dosa kitai. Bup Kudus madah menyadi, taja pen dosa nu merah baka kain kesumba, tang deka nyadi burak baka bulu domba. Luar biasa hebatnya Tuhan menyadi au. Luar biasa hebatnya Tuhan ti ulih ngampun segala dosa kitai menyadi. Nya alai kitai meri puji ngagai Tuhan laban laban kitai diatu menyadi ukai ditepan dosa. Kitai nadai di kitai enda nyadi ulun dosa agi. Nama ku bah? Laban Tuhan udah datai lalu Iya meri kumbai Anak Domba Allah Taala ti udah muai dosa kitai mensia. Nya alai menyadi, kitai meri terima kasih ngagai Tuhan kitai laban kitai udah diaku nyadi anak Tuhan. Nyadi kitai meri terima kasih ngagai Tuhan menyadi laban kitai nemu uhh penuduk pengidup kitai ditu udah dempu Tuhan. Idup kitai ukai enggi Tuhan tang ukai tang idup kitai ukai enggi dunya tang pengidup kitai enggi Tuhan nyadi. Nyadi betapa kitai senang ati betapa kitai uhh temegah ati ketegal Tuhan ti udah ngambu kitai, udah nyelamatka kitai, udah ngampun kitai ari segala dosa kitai tauka ari segala penanggul ti bisi ba kitai mensia menyadi. Nyadi poin ti kedua menyadi a iya iya nya baka ni ku chara kitai mantaika pengaga kitai agi Tuhan. Kedua, kitai enda tau enda ngematika pengawa dunya ti enda ngemuliaka nama Tuhan. Nyadi kitai perlu ngematika pengawa dunya ti enda ngemuliaka nama Tuhan nyadi. Nyadi Roh Kudus ti bisi ba kitai meri kitai nemu ni pekara dunya ti perlu di di nama nya uhh perlu di di dikematika kitai atau perlu dibuai kitai menyadi. Laban Roh Kudus tu iya bekereja dalam pengidup kitai deka ngubah kitai. Nyadi enti kitai meda dalam Roma pasal 12 Ayat satu datai ayat kedua. Enti kitai meda ayat kesatu, ha? Nya alai menyadi ketegal mayuh penyinu Allah Taala ke kitai. Aku mansutka jaku tu ngagai kita, serahka diri kita nyadi piring ti idup ngagai Allah Taala, ti tuchi lalu ti dikerinduka Allah Taala. Tu meh jalai ti bendar kita nyembah Iya. Nyadi, pengidup kitai mesti bebau rengut di mua Tuhan nyadi pengidup kitai. Pengidup kitai mesti selalu ngerinduka Tuhan pengidup kitai. Nyadi, maya kitai uhh begulai enggau orang bukai menyadi ti bedau ngelala Tuhan, nyadi pengidup kitai enda tau nya nyadi penampak ngagai orang bukai menyedau. Nyadi, perubahan ti nyadi dalam pengidup kitai iya nya ketegal ketegal nama? Ketegal Roh Kudus ti udah bekereja ti udah ngaduka pengidup kitai. Nya alai menyadi, pengidup kitai mesti bebau rengut pengidup kitai mesti selalu ngerinduka ati Tuhan. Nyadi pengidup kitai mega perlu nyadi berkat ngagai orang bukai mega. Lalu orang bukai deka ngemuliaka nama Tuhan. Nama kebuah? Laban ari pengidup nuan ti bebau rengut, ari pengidup nuan ti manchalka penampak Tuhan ti ulih narit orang ngagai Tuhan ketegal pengidup nuan ti udah beberekat nyadi berekat ngagai orang ti Empai ngelala Tuhan tauka ngagai orang ti udah ngelala Tuhan nya dia. Dalam 2 Korintus pasal 7 ayat 1. Dalam 2 Korintus pasal 7 ayat 1, Rasul Paul madah ngagai raban orang pechaya di Korint ngambika kitai nuchi diri empu ari semua utai ti ngasuh tubuh tauka semengat kitai enda tuchi, lalu nyerahka diri diau tuchi bendar ulih kitai nangi ke Allah Taala. Tu di dalam 2 Korintus pasal 7 ayat 1 menyadi. Nama pesan Paul ngagai raban di Korintus? Enti kitai meda dalam 2 Korintus pasal 6, kitai meda ayat ke-14. Nama pesan Paul ngagai raban jemaat di menua Korintus meh nya menya? Ku iya madah, ku Paul madah ngagai raban jemaat laban mayuh macham penanggul ti ditapi raban jemaat di menua Korintus. Lebuh maya sida iya udah pechayaka Tuhan. Nyadi tu, nyadi Paul deka ngenegapka pengarap sida. Ku Paul madah, Anang nguji ngereja pengawa enggau orang ti enda arap. Ku Paul, Ku macha baru, Anang nguji ngereja pengawa enggau orang ti enda arap. Reti jaku Paul tu menyadi, iya nya pengawa ti enda ngemulia tauka enda nama nya enda manah ba mua ba mua Tuhan. Tu reti jaku Paul madah ngagai raban Anembiak tauka raban orang pechaya di menua di menua Korintus. Oh ngambi sida tadi uhh nama nama nya ngambika pengidup sida tadi pengidup ti uhh ulih uhh beberekat ti dipeda orang bukai. Nyadi nama pengawa ti patut diseliah kitai menyadi? Tu utai ti penting amat. Nama pengawa ti patut diseliah kitai? Nyadi kitai patut nemu laban Roh Kudus bekereja. Kitai patut nemu ni pengawa ti patut diseliah kitai, ni pengawa ti. ti patut nama nya tauka pengawa ti manah ti ti perlu nyadi saksi ngagai orang bukai. Okay, nama pengawa ti patut diseliahka kitai? Ngambika chunto madik, ngambika chunto pengawa ti patut diseliahka kitai. Enti kitai siku orang ti selalu deka bejaku ke penyai orang, manah kitai nesal ati menyadi. Laban enda patut kitai besebutka jaku nya laban kitai anak penampak. Nyadi diatu menyadi kitai anak penampak diatu. Nyadi diatu kitai anak anak uhh anak uhh terang Tuhan diatu. Nya alai kitai perlu nemu nama utai ti enda patut dikereja nama utai ti enda patut disebut kitai. Munyi ku aku tadi, nyangka pengidup lama kitai suba kitai selalu deka bejai orang, kitai selalu deka becherita ke pasal orang, kitai selalu deka uhh nama nama nya uhh bejai ke orang ke bilik sepiak kitai. Nyadi diatu menyadi uhh laban uhh pengidup kitai tu tadi ukai ngi kitai. Nyadi pengidup kitai tu lagi Kristus nya alai kitai patut uhh nyadi teladan ataupun nyadi teladan ti manah ngagai orang bukai. Nyadi nya alai menyadi kitai enda tau perlu nyaga pemeresi pengarap kitai di mua Tuhan. Ketegal nama? Ketegal Kristus ti bisi di dalam pengidup kitai menyadi. Nyadi uhh baka nya aja aja jaku Tuhan ti dibacha. Malam tu aku percaya jaku Tuhan tu taja pia pandak tang jaku Tuhan tu deka ngenegapka pengarap kitai menyadi. Lebih agi kitai meri puji ngagai Tuhan laban kitai tu tadi udah diselamatka Tuhan ari semua penanggul ti deka datai nuntung kitai tang Tuhan udah mati ketegal dosa kitai. Nyadi jaku simpul menyadi pengelantang orang ti udah diselamatka Tuhan. Sama Tuhan ari pengidup peribadi selalu deka bepantun muji Tuhan nya iya. Selalu deka bepantun muji Tuhan. Orang tu udah diselamatka Tuhan, iya selalu deka belagu muji Tuhan, iya selalu deka ngeninggika nama Tuhan. Iya, iya selalu deka bepantun muji Tuhan laban iya udah ngasaika betapa manahnya Tuhan udah mai iya. Uh, betapa manahnya Tuhan tadi udah nyelamatka iya lalu mai iya pansut ari dunya pemetang ngagai ngagai dunya penampak. Lebih ke nya iya nemu pengidup iya enggi Tuhan menyadi. Jadi kitai muji nama Tuhan, awakka jaku Tuhan tinggal tetap dalam ati kitai, awakka kitai selalu betuaika Tuhan siku aja ti dalam pengarap kitai. Okay, baka nya aja jaku Tuhan didinga kitai malam tu. Tuhan berekatka kitai semua. Amen.